Hai jolok bai chwng bai khakle jotono kaham khe tongna hwnwi. So guys, ani lam tini vlog o. Tini khe sari bo se vlog start, phung rogo vlog start khaliya. Hingke ko bolongo phaijak ta. Chini bolongo no noganani. Chini abono, chini bolongno rubber kaijak, abo se rubber tabuk hai samano tabuk hai. Hara thangno jora sky le oba watwi nangle oba thwi thangwi ta. Bini rubber kaijak kwrwi bolong. Pun chakha hingke abta habo abo rak sama songwi ba twi kwrwi thangle ta hingke oro ama songo bol phil tongo songo. Nana si nok phai samung khai tongo. Hamno. Si nogo samung khai tongo, si nogo khai tamo bol. Si nok khai ma khai de da. Hingke haino bo nogo nai tongna bagwi de phai si nogo. Nok khai tong nai tong no. Ang la bolok philna rwngya do. Yang berai nai ligana nongno. Kisa berai phunukgan do. Wama. Yang. Ang aro gairing tangna babung tongma khe waisa. Ya chentri tola o. Yang tei pura view nuhur ta agi kaham khe. Yang sunset wngna kasi jang kha. So guys, tei biyang bolong halbai ya. Tar khe sap ko. Tei watwi kwlai khe bolong ni sini tei. Thepung buphang kothoma tongmani agi. Eya. Tamo nai view. View wngya. Phone nabwi tongkha do, lag hai wngwi, mane khe video kwbangma vlog edit khaijak hai kwlai tongma khela. So guys, wngkha wngkha, nai tongdi. Phunukgwi nang teibo, tam tam phunukman tini vlog o. Hingke tomung video naithokjak kha, like kaisa khairang ta pokta, agini support khai tongdi. Hingke tini 800 subscriber wngkha, hingke ang bai nang pai phlai hambai. Hingke tam sanai tai. Haikhe support khai tong bwskango tei dakti dakti 1K kana wngthung tai. Omo hai tei bo 1K 2K monetize wngya sak norok support khai tongdi. Monetize ani 1K kaphano wngla tamni hinmale 1 year o 1K subscribe kana nango hingke ko sinle 2 year hai kai tongkha. Taphano 1K kaya khung tang khainai. Aboni please, please support kwbang kwbang khailai jate ani dakti no monetize wngmano tei. Abo nai tongdi. Bwskango tamo phunukmano nong phunukmano. So guys, ta khna hari. Ra bolong songmani. Ha, khajung lengkha. Nanyani hajago. No ta bwskango se phunukmano hari. So guys, khambai tongo. Yang khe bar tongo narwgwi. O, yang khe te marla. Ya, bwswk tini hari guys, bahai. Sal hai jino, sal hai pila la thari. Yang porjonto tungphur tongla ha. Yang porjonto tungphuro. Oma yo yang porjonto. Bolong khamka bolong. Tam sam tu. Bolong khamani bagwi sumar khaijak fire brigade ni bungwi. News cover khai khe hi. Tahan hai party mung party kha, Takarjala para ging gohri bwkhak. Location kha thik hai. Ko Takarjala ging gohri bwkhak bolong khamo chama. Sose pukhir kuna o. Wa ma ya phai tung kho kha. Nadi hor hu ma yo. Khai khai khai. Khai khai ambulance. Wa ma. Hai guys. Nang ar thangwi video sak ma kathani prize mana. O aro. Wa ma yang tung huru. Tar phai tung ka ba. Hara har tang si. Te. Te kwchang phurung nangma chaya da biliya. Ha? Ar phai kela lang. Oi, ma. Oi. Oi, oi, phone de ha, phone de. Rom, rom, rom de. Bin pen, bin pen kiching nugwi tam sanma tongo sir. Bin pen kiching nugwi ang bodol onek lasi kiching kha. So guys, san der kan hariya. Oh my God, mar. First time mar khe sokma nugwi tongo ang. Waisa phano mo hai sokma rok naiya khu. Phone tung ko guys, phone rayang. Ang tung horo hino. Yak bai phone tung hor tong suwa ke mar ha. Ya, bosok kalai sina, ulo tak dungsa kalai yo. So guys, bahai nang sa do. Ego yang thago mar na suka. Long video tang tang sa de o jaga. Mar kha belai no. Bo jaga sa de bo. O jaga o tabuk obo sok bai mani pore buisak maso siping mai ko mai rok. Khugurok kai khe rok. Khugurok khlai khe hwnkhe belai mai hamnai. Agi ma khe. Hai phano kaisa oro hwnkha khe kaisa khlainani osubida hwnkhe tamgwi himale mwkhra kwbang. Yabala kuk to. Mwkhra kwbang aboni bagwi oro gari tangwi ma mwrwknai. Mwrwkya hwnkhe oro agi ma khe huk sok sogwi khai. Agi bo omo kheno huk sogwi khai oro rogo. Ang chwrai phuru rogo nukha ta. Chwng to huk rok nukliya. Chwng to huk rok nukliya. Norok to a nong jora rogo to huk rok kwrwi ba. Chwng khe ma khlaikha to phano. Ma khlaikha ang chwrai phuru rogo ma khlaikha aphuru. Hoito 8-10 bosor rok abo hai rogo. Ama song huk sok phuru rogo chwng nukha ta. Yang huk sokmani yang yang bebak guri sogo. Hwnkhe aro yang yang hor bariya ta. O gana khe thangmani kiri he da. Thangmaya omo ma. Challenge, tam challenge nai saga de. Challenge ang sir, sir kala thajing no. Jodi 50 meter gana o thangma kha bolte no. A borok no ani sompoti bebak khopla rwna goi jibo. Abo kutung satung. Tabuk khe tungliya thajing nor nukliya pura hai burum burum nor thajing nukna. Taphano se, taphano se tungwi tongo, taphano se thangmai. Oro se tung horma tongo. Chwng 100 meter hachalo omo. 100 meter kano? 100 kao, 100 meter kao. Aboni bagwi o je tungmani, norok omo hai huk, huk sokma nukya khuna. Omo nukha ta. Omo to hukya, labar kaina hinwi hokni sokmani, hapheno oro huk bo khlainai, mai bo kainai. Hwnkhe mai kaikha hwnkhe bisa jor twi tai a labar bagano tei hokna nangliya. Hwnkhe a jagao kaisa lab tongkha. Hwnkhe lab sai sidi, channel o subscribe khai rok. Hwnkhe ani sukni Jehovah ni official vlog o norok subscribe khaidi. Hwnkhe buini share bo khaidi. Tai dati dati 1K kar de he da. Dati dati. 800 subscribe ka tabuk. Dati dati. Kwbang khlainai subscribe khlainai. Monetize man. Bono 1000 phano buini swkang dati dati khlai kari di. Aswk na? Hwnkhe tai tam jan, tam tam jan rang manai no monetize han tam tam jan rok khlai di. Amtwrok khlai rwbai di bebakno. Tai yang te ma tak lagi na. 800 sung hariya. Guys, tabuk ko. O thaisuk. Om puila khamya khula no om sogar gana. Hothat khamla ha. Ha char sango. Kwthwini. Goyang har phunuk. Ma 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 tongo lo no. O ma yo yang phunuk khor. Tongma na gara. Nai saka bai ka. Wa naithok loi. Wa naithok na ri. Sasa kana. Em belai po, sasin birka. O belai na bo. Hoki hai cha. Tongmai nang gana. Thang phunung da. Thang phunung da. Phun mwthak langna cha. Sak tong rijang te phadi. Nujor thangman nang tara khini do. Thani. Khabroma phaikha na? Maya. Nang ayang 20 meter rok ngana. So guys, na jala khacha nonda. Bolong sok. Kharu. Hadengka hade. Hade. Hadengka refill liya. Paisa bini jala khacha. Refill khai tong, phone refill sa refill khar tong. Tao kha, iya muran bolong so do to sung le hor. Tao phai phai kita. Harpek nang jak male ka hilik mo. Kita no thangnai guys. So guys, good morning jotono. Gitini miya horok vlog khai male do. Ang atomsa charge nai ni charge kwrwi hwnkhe doi khailiya hwnwi charge to rwkha tobo naising thukha ta hwnkhe tabuk nok nokri khaijak. Yang somra ni dar galbar tongo hwnkhe ar thanglai khe ta. Da hwnna logi phai ang kha. Da sem do hwnna logi. Nai tongdi, tabuk thang nang phunukgwi, ma phunukgwi. Bolong lama tei. Bo sogwi jamo se. Hwnkhe tabuk thanglai khe senta. Nai tongdi guys, nokno sogwi phunukgwi. Hwnkhe, omo to main vlog hwnkhe ba. Hwnkhe ang pore sarigo nokno. Kalbari vlog bo phunukgwi ta do. Hwnkhe abo nai jamo nai ta. Guys, hathai koloma tongwi aro. Rom hai mari mari kaima phai hwnkhe. ये देखो, हम लोग पहुंच गए हैं अभी इधर। और यहाँ पर हमारा सामने जामाई भैया घर का रास्ता साफ कर रहे हैं अभी। और यहाँ भी काम चल रहे हैं पीछे। और यहाँ पर हमारा दर्शन रोज घूम रहे हैं, काम करने के लिए आया है। और आप लोगों को थोड़ी देर बाद इधर अंदर घुस के दिखाऊंगी, तो लास्ट तक देखना ज़रा। Yang sob sob tong lai na. Ee, samkhani aro tongo. Mai di thana. Kor khe maisa jamai dining hall. Oi, ang thangbai nalo bo. I'm coming. Eko, mar khe kam khai tong lai naro. Yang kaka bo tongo. Yang chini mister boy rok tongo. Yang sarak man da de. Bini kaisa kho kaman ang ano phung bui bo khe tongo. Tamo, tam da se live bo sajak se. Twi lejak. Tamo nai thang phunukgwi do. Or khe catering room house. Guys. Catering na nai kheno na. Oh, yak yak sujanai. No, no. Setup khai kota. Nasing de. Eko, mokhe bisingni view. Aro kun soba rok berai yakta. Sarigo berai on hai matong. Te di boro berai. Saka mothok naithok la. Light horo tong khe naithok ta. Yang bong nok. Yang bong nok. Carpet bo naithok. Design le. Hwnkhe oro khe photoshoot bujaknai ta. Photoshoot khaijaknai masa bujaknai phang. Eko yang twi si gate. Yang twi khaijaknai lama ta yang twi. Moharang ta horos tei bwswng baksa changma sino. Makire tam khakle sa salo boro. Jaga tong baro. Tamule jaga tei tong baro. Oh, bo hai khe. Tagi kota tam no tang no kisa tang no da. Wathing jaga no. Ang kolo poro wathing poro tang no. Wa, wa good channel jara ang na sida ko Instagram. Mo ang jaga tong mo no bo. I abo han swnamwi berai tongjak do, hwnkhe khasi guri jang ta. Thu, thu tai rok no risk nang abo hai ra. Abo thasung jakha. Tham kalben nang sida pura. Yes. Ei, lajak hujai tong khe. Oi. Kare, kare ya ko. Hade. Mula khai kan lajak. Ma mo sujai phaijagwi sele tong kha. Sarigo norok sarakjak no phinai. Abo selemani. Abono 10 din thangan. Bwswk koi, bwswk jon tongno saimaya ta, koito jora jon tongno. Abo norok nukgo norok saiman sini ta sarigo. Hwnkhe abono o vlog o nai, naisijak tongkha like khe di tei kwtal tamo subscribe khai kho. Nini bai no subscribe khai kho, please subscribe khai di. Mo ta vlog kwtal kwtal tongma tei. Bokha montri. Oh, tulum tena. Hwnkhe. Kote ya. Hwnkhe. Montri pai aro ro. Kaham twi mas phunugo. Lex viral, lex viral gana, ta viral no sa. Thumbnail lagi. Famous wngnai se. Taman jabo. Tamani. Thumbnail, thumbnail, thumbnail am seri na. Isi thas na. Guys, jai jak di isi ba. Pelang sang phai tong. O Kosom ko nuhsi. Ang phone le khaikha ni. Video bangmani. Kwlai ma tong. 30, 31.5. Nora ora phai kam khai mano. Oh. Tunum ni gede. Ma, ta hwnna rwng leng thang hindi. Lama twi lulai ma thang. So guys, tabuk finally ayang kam rok paibai kha. Rismo pejor khuk phaibai nong phunuk ngali ya jaga jao. Belai camera jai de camera ma chagra sinai tinle. Mo gana mungja suka belai vlog o. Nanya kaham khe. Ta vlog khai rok sai jabo sa. Sa lal kaham masa bo bin kalbai rok khali rok masa bo no. Taklai phan masa imano khon thik. O sanani rang bai glak. Ekam dui ga. Haise. Nge yang sini kahalo bo. Kahalo yang nasi di. Oh. Eh, huri alba. Twi sikiri belahara. Yang te sak thari samung khai tongo. Sin Mister Albas. Hai. Sok paijak tini sing oro. Boro. Kalbari. Location ro share ta kisa. Kher tha oro. Bui sung phai di samni ko. Oh, yang super setup khala. Har mongol ber phone lagi na ta. Asun na lagi sina sina. Aya. Ama mung pe ko babu ya ta prai no te to sai kam no. Chikon stage. Yang ini mongol sung tong bai oro. Hesi. Hei, ni tam na sai na. Ang da phone nai tong ta. Bar. Bar aku silang noro. Chair cover tong se ko nang gela sok. Tam nang puno. Ha kharang ta dai ka. Hello guys, Begit ko Juba channel. Bo boss do phun malik, ang khe bini dolo classmate pori tongo, classmate. Oh, hai na, oh my. Tapi bini dara se. Borok dara. Nong la se bas nuk tongo sung at lo ka se puru sung. Hai sung ate puru le. Ma mu se ko, mai mu se ko. Chakri holo. Oi, ne jamai bigwi tong. Sama aske paile jai ya. Ebe chak nar sin mo jai odi. To wana. O dar thak ye. Oi, yang sang bo. Ge bini ta nar nung ma na bon tan vlog ro wa kin nung jang. Ngata kam khali gana dio na jong di. Sin da gonta yo yo. What? Barwa. Bo sa lage. Subu nya ya helmet thupjak. Kam khe tong nala. So guys, chwng tabuk finally phai paikha aro samung ICC ni thek thangmani. Samung haphung phaikha prai pejrok khulok khe rismok khulok khe. Hingkhe chair rok kisa thepai abo khe hingkhe ta rok laiwi. Hingkhe ang to thangphinai hingkhe phung ICC ni thek phaimani bwla. Hingkhe tini vlog no oro mwthak sinai. Charge bo kwrwi kha. Charge prai 10-15 tong se puila lang phuru 50 tongmani. Hingke ba. Hingke ang khaklai norok video naisukjak hwnwi hingke tongmung naisukjak kha like kaisa khairwng ta pokdi. Tei kwtal nugwi ta phano support khai kho, subscribe khai kho hingke subscribe khaina olo sin ta pokdi tamo hai khe vlog nang bai tu hingke norok naimana tei tei siring kalbel vlog norok nung manai. Hingke aboni ta aswkno hingke support khai tongdi aswk subscriber to kakha bagwi nang paiphlai hambai. Bwskango haikhe support khai dakti 1K kanang thung. Aswk sawi ni mwthak laising tini video no, tini video no tata bye bye, next vlog kaham tong mali phiknai do. Hambai.